Mari sibenaken kebaktin i bas wari Minggu si sendah enda. I bas gelar Dibata Bapa, si ndilo kam erdahin guna ngusahai ras njagai doni. I bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kam ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man bandu. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat, cukup me nakanna. Isuratken i bas Kitap Kuan-kuanen, bindu 20, ayat 13. Mari sipuji Tuhan. Radu ras kita rende Kitap Ende-enden nomor 298, ayat 1 ras peduaken. Banci kam kundul kerina. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. Isikapkenna lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. Iaturkenna matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina itepana, seh kal ulina. Pujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal uli. E maka idungi Dibata kerina dahinna, janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin. Jenari ipasu-pasuna kerina. Pujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahin. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan. I bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli. Alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 3, ayat 1 saja. Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli. Dingen ipehagana kita, alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatkenna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perhatenta, perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina nge ndia kiniteken si tutus, jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli, lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Ibereken kesempaten man banta guna bengket ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 436 ayat 1. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku. Meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosa ras kesalahenndu, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man bandu kerinana. Amin. Mari sipenangki puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Arah Ende-enden nomor 184, ayat 1 saja. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me kap I bas Kitab Pengerana bindu 5 ayat 18 seh ku ayat 20. Kitab Pengerana bindu 5 ayat 18 seh ku ayat 20. Bagenda kata Dibata iogeken kami. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih, kidekah geluhta si gendek, si ibereken Tuhan man banta. E me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kinibayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah meriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope denga sialoken kata Dibata arah renungen i bas kebaktin Minggu wari si sendah, mari ras kita lebe ertoto mindo penampat man Tuhan. Ras kita ertoto, ertoto kita. Seh kal ulina kerina si enggo itepandu Tuhan. Sebab kerina si enggo ijadikenndu, gelah arah e teridah kemulianndu. Teridah Kam Dibata si mada kuasa dingen keleng ate. Tuhan, Kam kap Dibata si tetap erdahin. Nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Janah Kam erdahin makeken kami, anak-anakNdu si seri tempas kami ras Kam, guna jadi teman Dibata, guna nguasai ras engkelengi kerina si enggo itepandu ndube. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina kecibal kegeluhen kami anak-anakNdu, si tetap erdahin guna pehuliken kai si enggo ipercayaken Dibata man kami kerina anak-anakNdu. I bas wariNdu si badia enda pe, Tuhan, bagi Kam erdahin 6 wari, janah wari pepituken pekesahken, guna ngenen kai si enggo ijadikenNdu ndube, si enggo mehuli ndai. Bage ka kami pe anak-anakNdu. Kenca kami enggo erdahin 6 wari, enda me kami pekesahken guna ersembah man baNdu. I bas kami ersembah man baNdu, i bas ingan kami sekalak-sekalak, i tengah-tengah jabu kami, jadilah penembahen kami enda pe tuhu-tuhu guna ncidahken kemulian Dibata saja. Genduari Mesikel kal kami guna ngaloken kataNdu. KemahenNdu enggo ersikap guna peseh kataNdu. Igejapken kemahenNdu tuhu-tuhu. Mbue kal kekurangen ras keterbatasen kemahenNdu. AleminduLah ia lebe i bas kerina kekurangen ras keterbatasenna, i bas kerina dosa-dosana. PakekenNdu ia guna peseh kebenaren kataNdu si badia e man kami kerinana. Kami enggo ersikap guna ngaloken kataNdu, Tuhan. Ngeranalah Kam man kami kerinana. Sebab kami reh arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me i bas Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 16, ayat 11 seh ku ayat 15. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 16, ayat 11 seh ku ayat 15. Bagenda kata Dibata iogeken kami. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna, nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda bengket me kita ku bas minggu pendahin, ntah pe etika kerja. Adi isungkun kita engkai maka erdahin, umumna jabapta, "Adi la kami erdahin, la kami banci man. Adi la kami erdahin, la kami banci bayak." Ras mungkin lit ka alasen-alasen si debanna. Tuhu, ndai pe isingetken i bas invokasio, maka adi dekahen kita medem, musil me kam. Janah kalak mejingkat cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Tapi situhuna enda merupaken sada persinget, sada nasehat man banta. Maka situhuna i bas kegeluhenta enda icidahken lit sada proses. Maka banci kita medem, e me kap kenca kita enggo erdahin. Janah adi enggo kita medem, medak kita sidatken ka gegeh si mbaru, gelah banci ka kita erdahin. Jadi situhuna, medem i je isingetken gelah min silakoken kenca kita enggo erdahin. Ula medem adi lenga kita erdahin. Janah adi enggo kita kari medem sidat gegehta, ergegehna kita erdahin. Jadi si e harus sinen sada kesatuan si la banci terpisahken. Tapi adi isungkun kita secara kiniteken, engkai makana kita harus erdahin? Sebab kita enda seri tempasta ras Dibata, kita enda me gambar Dibata. Janah Dibata si isembah kita e, e me Dibata si erdahin. Jadi, adi kita erdahin, maka situhuna kita sedang memperlihatkan gambar Dibata i bas kita. E makana arah pendahinta e situhuna teridah pendahin Dibata. Sebab kita enda seri tempasta ras Dibata. Jenari adi sinen ku bas kitab Kejadin, jelas kal isingetken i je, maka kenca Dibata nepa kerina si nasa lit i babo doni enda, maka man manusia ibereken Dibata mandat, kepercayaan, tugas, tanggung jawab guna nguasai ras njagai kai si enggo itepa Dibata si ndube. Tentu adi nguasai ras njagai, la banci kemkem saja kita. La banci kita pasif, la banci kita sinik. Tapi si e tentu harus silakoken arah aktivitas, e me kap arah kita erdahin. Jadi erdahin e merupaken sada pertanggungjawabenta nandangi kai si enggo ipercayaken Dibata man banta kerinana. Kai pe pendahinta, apakah kita sebagai pegawai negeri, apakah pegawai swasta, perbinaga, perjuma, bage pe pendahin-pendahin si debanna, kerina e merupaken kepercayaan si ibereken Dibata guna sidahiken alu mehuli dingen tanggung jawab. Tapi lit kesan i tengah-tengah masyarakatta, seolah-olah kalak si sibuk kal erdahin, lanai lit waktuna guna ersembah man Tuhan. Tempa-tempa kalak si sibuk kal ia melala kal aktivitasna, pendahinna, lanai ia mediate nandangi ersembah man Tuhan. Payo kin bage? Aku tek kal aku, lit nina kalak, maka situhuna adi atendu mindo penampat, mindo penampatlah kam man kalak si sibuk. Mindo penampatlah kam man kalak si mbue kal pendahinna. Sebab kai? Sebab kalak si sibuk ntah pe kalak si erdahin adalah orang-orang yang pintar memanage, mengelola kai si ipercayaken man bana. Sebab memang lit ka kecenderungen adi kita mbue waktunta mekisat kita, kita cenderung mengulur-ngulur waktu. Ah, pagi pe banci sidahiken, kedun pe sempat denga, kentisik nari ninta. Kenapa? Karena banyak waktu yang masih terlowong. Banyak mbue waktunta si kosong i bas si enda. Dan itu kita pakai menjadi alasan-alasan untuk mengulur-ngulur waktu. Tapi man kalak si sibuk, man kalak si erdahin alu kesibuken-kesibuken yang tinggi, dia akan menghargai detik, menit, jam, dan hari, bulan, dan tahun. Semua itu memiliki arti dan makna yang cukup bagas i bas si enda. Wari si sendah Pustaka Si Badia mencatatken kerna lit sekalak yang begitu sibuknya dia erdahin, tapi dia masih memiliki waktu guna ersembah man Tuhan. E me kap sekalak si tergelar Lidia. Jadi memang lit si ngataken Lidia enda labo situhuna menunjuk kepada nama, tapi Lidia ini adalah seperti sebuah tempat, wanita yang datang dari wilayah Lidia. Lidia enda sada wilayah bagian dari Junani, yaitu kuta Tiatira. Bali ras misalna di dalam Alkitab, wanita dari Samaria, seperti itulah kira-kira. Tapi la perlu sipersoalken si. Tapi si jelas ia sekalak diberu. Janah ia la tanggung-tanggung pendahinna sebagai pengusaha. Ia pebisnis. Pebisnis yang tidak tanggung-tanggung karena dia menjual kain ungu yang mahal pada waktu itu. Nina sada erga kain ungu e, sada erga kain ungu e seri dengan upah 3 tahun budak yang bekerja. Begitulah mahalnya. Jadi lit sekalak budak erdahin 3 tahun, e makana banci tertukursa sada kain ungu ndai, bagem ergana. Itulah pekerjaan Lidia. Jadi menarik, rupa-rupanya pada zaman Paulus, Berita Si Meriah ipembarken, wanita-wanita juga adalah business woman, wanita-wanita pekerja. Jadi bukan sekarang saja. Cuman banci jadi tradisi dan budayanta seringkali mungkin kurang melihat dan mengangkatken si e. Tapi adi iangkatkenlah si e, mungkin akan banyak wanita-wanita, diberu-diberu yang sebenarnya potensial untuk menjadi pekerja-pekerja tangguh di dalam dunia ekonomi dan sebagainya. Lidia. Di tengah-tengah kesibukenna berusaha, i tengah-tengah kesibukenna berbisnis, dia tidak lupa untuk ersembah. Ope denga ia jumpa ras Paulus, dia adalah penganut agama Jahudi. Jadi i kota Pilipi enda lenga lit sinagoge. Sebab guna majekken sinagoge, biasana lit 10 kalak i je, maka banci ipajekken sinagoge. E makana adi langa lit sinagoge, biasana kalak enda ersembah lawes ia ku bas ruang terbuka dan biasanya di pinggir sungai, apakah laut juga, pokoknya di tepi air begitulah. Itu makanya i je isingetken kalak enda ersembah i tepi sungai i bas enda. Karena waktu itu tidak ada atau belum ada sinagoge tempat mereka ersembah. Bayangkan. Bagaimana orang-orang pebisnis masih tetap menyempatkan waktunya, menyempatkan dirinya ersembah man Tuhan. Aminna Dibata si sembahna e lenga itandaina alu jelas i bas enda. E makana sanga si e jumpa me diberu si tergelar Lidia ras teman-temanna, ras Paulus, si sanga si e ngadi i kuta Pilipi. Perjumpaan Paulus ras Lidia menjadi perjumpaan yang sangat menarik. Sebab kai? Sebab Lidia adalah orang yang ingin tahu, orang yang ingin belajar i bas enda. Jadi memang kalau mau kita maju, kita harus ingin tahu dan mau belajar. Lidia, dia pengusaha kain ungu yang sudah terkenal. Secara status sosial, dia meganjang status sosial. Tapi dia membutuhkan tetap sesuatu untuk dia tempat belajar, untuk dia untuk menerima sesuatu yang baru i bas kegeluhenna. Dan biasanya memang orang-orang bisnis itu selalu orang-orang yang cepat mau belajar terhadap situasi, belajar terhadap perubahan-perubahan, belajar terhadap keadaan-keadaan yang terjadi i bas hidup. Kuakap kita pe di tengah-tengah situasi kita menghadapi pandemi COVID-19, mabai kita guna erlajar untuk melihat hal-hal yang baru di dalam kegiatan-kegiatan ekonomi. Kita tidak mungkin lagi bisa bertahan hanya di situ saja, tapi mungkin kita harus membuka diri untuk belajar, dan kesempatan kita banyak sekali untuk itu. Lidia, dia mau belajar dan membuka diri. Orang yang mau maju adalah orang yang mau belajar dan mau membuka diri untuk hal-hal yang berguna, untuk hal-hal yang positif di dalam kehidupannya. Jenari kedungenna, i je me Lidia sadar bahwa si kusembah ndai si langa jelas. Genduari alu rehna Paulus menjelaskan siapa yang harusnya kita sembah, yaitu Yesus Kristus, Dibata si enggo reh ku doni enda, si enggo mereken kesahna, mate, ipakuken ku kayu persilang, ikuburken, jenari keke ka ia i bas si mate nari, nangkih ku surga. Lidia sadar. Rupanya saya belum sampai kepada mengenal Allah yang sesungguhnya. Saya harus mengenal Allah yang sesungguhnya. Kadangkala bage kap rusur, tanggung-tanggung penandainta Dibata, e makana la seh ku japa pe. Jenari enggo tanggung siakap enggo hebat kita, enggo cukup. Tapi Lidia, arah perjumpanna ras Paulus, dia di sana kembali sadar bahwa pengenalannya akan Allah belum benar, belum cukup, karena dia belum sampai kepada Mesias. Kenca enggo ipetandaken Paulus, Yesus me Mesias si enggo ipadanken Dibata, si itimai kalak Jahudi, i je me turah kesadarenna. Jenari kai nina Lidia? Adi bage kin, peridiken aku ras kerina isi jabungku. Satu keputusan yang tidak ragu-ragu. Memang untuk melangkah harus berani mengambil keputusan. Setiap apa pun yang kita lakukan harus dengan ada keberanian kita untuk melangkah, mengambil keputusan. Kadangkala kita i bas situasi-situasi tertentu, mon-mon kita ikut-ikuten, labo karena kesadaran diri kita mengambil keputusan. Contohna genduari, kita selalu rindu sekali gelah cepat-cepat kita beribadah di gereja. Tapi kita sendiri langa mempersiapkan diri kita dengan sebaik mungkin. Protokol kesehatan pe langa sidalanken. Bayangkenndu, enggo jelas ikataken, adi ndarat kam rumah nari pake masker. Tapi faktana, ndarami kalak pake masker darat i Kabanjahe enda, seh kal serana. Jenari metedeh ka ateta ku gereja. Protokol kesehatenta pe langa sipatuhi. Jenari adi sinen peningkaten COVID i Tanah Karo pe bukan makin turun. Jenari kita mau dengan semangat cepat sekali ku gereja kita. E makana pilihen GBKP Tiga Baru untuk saat ini beribadah di rumah, itu pilihan yang tepat. Mungkin tidak populer, tidak masalah. Kita seringkali kan selalu ikut-ikutan dengan orang lain, itu persoalannya. Bukan karena kesadaran diri. Lidia dengan kesadaran dirinya katakenna man Paulus, "Adi bage, peridiken aku." Padahal sanga si e mencari orang yang dibaptis belum ada. Dan menurut data, Lidialah yang pertama pengikut Kristus di kota Filipi tupung paksa si e. Merekalah nanti cikal bakal berdirinya gereja Tuhan di sana. Bayangkenndu, dia mengambil keputusan yang berani untuk itu. Sebab apa? Enggo jelas man bana, enggo terang man bana, ise kin si harus isembah e. E me kap Mesias si enggo ipadanken Dibata ndube, yang selalu masih dinanti-nantikan orang Jahudi, padahal Yesus sudah datang. Maka itulah Lidia mengatakan, "Peridiken kami sada jabu kami." Keputusan yang paling baik. Yang kedua, la tanggung-tanggung. Kenca enggo iperidiken ia kai katakenna? "Adi bage, Paulus, kesilang kam ku rumahku," nina. Bayangken. Orang yang sibuk apapun, dia masih sempat mau melayani. Sesibuk apapun kita bukan menjadi alasan untuk tidak melayani. Lydia mau menunjukkan bahwa iman itu harus diimplementasikan di dalam sikap melayani. E makana adi temanta sekalenda ngataken erdahin ras ersembah, aku ngatakenca duana enda adalah ibadah kita. Ersembah adalah ibadah ritual. Erdahin adalah ibadah kekaryaan. Duana enda ibadahta. Jangan dipisahkan antara bekerja dengan ibadah. Ibadah dan bekerja, ersembah, duana merupakan ibadahta man Tuhan. Satu dalam bentuk ritual seremonial bagi kita ibadah wari Minggu enda, tapi satu lagi dalam bentuk implementasi kekaryaan i bas enda, melayani, itulah ibadah kita. Karena biasana adi duana e sedalanen, kita akan memaknai ketika kita bekerja pun tidak lagi main-main kita. Ketika kita bekerja, kita akan melihat pekerjaanku ini pun adalah ibadahku untuk Tuhan. Bicara kudahiken pe dahin enda, dahinku enda adalah dahin untuk Tuhan. Karena itu, akan nilainya berbeda kita lakukan untuk itu. Jadi alu kata si deban, erdahin labo sekedar untuk memperkaya diri. Erdahin bukan sekedar untuk supaya mbue ertanta. Ndai isingetken i bas Pengerana 5 ayat 18 seh 20. I jenda isingetken penulis kitab Pengerana, maka situhuna labo ilarang kita mbue ertanta. Tapi yang dilarang i je adalah uga kita kenca enggo mbue ertanta ula tambah aru ateta. Jenari mbue ertanta la ternikmati kita kai si enggo idat kita ndai, kai ertina. E maka ndai ikataken, ulin si nanami ulih latihta. Orang-orang yang bekerja dengan kesadaran bahwa itu adalah ibadahnya, maka dia akan menikmati pekerjaannya itu, dan pekerjaannya itu akan dilakukannya dengan ungkapan syukur dan sukacita. Tapi orang-orang yang memaknai pekerjaan sebagai beban, hanya sekadar untuk uang dan uang, maka dia tidak akan pernah bersukacita, bahkan akan cenderung aru atena, mbiar ia i bas enda. Kai gunana erdahin kita pagi-pagi nari seh berngi, curcur panas e, melala si pegungun kinibayakenta, tapi la ternikmati kita, apa gunanya? Apa yang dimaksud dengan menikmati? Yaitu dua hal, bisa bersyukur dan bisa bersukacita. Pertanyaannya, tambah ertandu, tambah nge kam ngataken bujur man Tuhan? Tambah keriahenndu atau tambah aru atendu i bas enda? Sebab lit kalak tambah ertana, tambah karun atena, bage kap e. Contohna bagenda. Misalna juma nari ia, litlah nai waktu nai erga lacina merga hampir 100.000. Babana lacinana ku tiga, oh, idat sendai, erdalan pe enggo mbiar ia tehndu, lanai ia pang erdalan bage. Nena kenca jelma enggo ragu ia, lalah enda pinangko, lalah enda kai. Ndeher kenca kalak mis ka ia, betbeten jantungna, lanai ternikmatisa. Bayangken dumin. Ini sesuatu yang sangat-sangat tragis juga. Tambah pe ertanta. Ya, bicara sitik pe sidat kita, tapi ternikmati kita. Uga nikmatisa. Banci kam bersyukur untuk si. Jadi dua hal penting. Bersyukur dan bersukacita. Itulah cara kam menikmati berkat-berkat dari pekerjaanndu. Ula kita enda erdahin terus si pekeri waktunta, si gegehi erdahin, tapi ulih dahinta e la ternikmati kita. Si paling sedih sentabi, enggo si pepulung, si pegungun ertanta. Lanai kita je rubati ka si arah pudinta e, em si sedihna, ngeri kal bayangken dumin. Kai gunana e? Ndai isingetken i jenda. Terjeng kam nggeluh ngenca banci kam menikmatisa. Terjeng kam kidekah nggeluhndu ngenca yang si gendek e, i je ngenca kam banci menikmati. Karena itulah perlu kita maknai bekerja ndai i bas enda. Tentu enda pe ngajari anak-anakta. Banci jadi memang kita orang tua, enggo cukup kai pe si lit i bas kita. Tapi anak-anakta harus tetap siajari erdahin, gelah iergakenna kegeluhen. Aku salah sada contoh misalna temanta kalak Cina. Sehebat apa pun dia orang Cina, adi erdahin pasti tetap suruhna anakna erdahin. Dan dia selalu menyuruh anaknya dari hal-hal yang kecil dikerjakannya. Kita mon-mon bage. Lit erdahin anakta. Datna gajina kitik jah. Katakenlah 2 juta. 2 juta ngenca gajindu je, nakku. Eh, mulih saja kam ku kuta ya. 3 juta pe banci kubereken, ninta. Kita bukan persoalan 2 juta atau 3 juta. Tapi persoalan bagaimana dia bisa mengaktualisasikan dirina. Itu paling penting. Kita selalu menyepelekan dengan angka-angka untuk menghargai pekerjaan. Seolah-olah adi kalak erdahin 20 juta gajina meganjang. Seolah-olah kalak si erdahin 2 juta ngenca gajina agak rendah. Itu cara-cara kita melihat, menilai pekerjaan yang belum pas i bas enda. Apakah dia bersukacita bekerja? Apakah dia bersyukur di sana? Aku kueteh e kami si muat bagin i bas ibadah enda. Volunteer kerina e. Bahkan mungkin kam harus mengeluarkan dana untuk si e. Tapi ini bukan soal apa, soal bagaimana kita bersukacita. Bagaimana kita bisa bersyukur untuk hal-hal yang bisa kita kerjakan i bas enda. Jadi man banta kerina perpulungen Tuhan. Lit salah sada baru-baru enda, enda la pedah kukataken gelarna. Ia kempu termasuk salah sada kalak bayak i Indonesia. Diberu, kempu kalak bayak i Indonesia, cucu dari orang terkaya di Indonesia, wanita. Sebenarnya dia bisa menikmati kekayaan orang tuanya dan neneknya. Tapi kai terjadi? Dia memilih menjadi biarawati. Dia berpendidikan S2. Kenapa? Dia bilang, "Saya harus bermakna untuk orang-orang yang kecil dan lemah. Inilah cara saya mengaktualisasikan diri saya," nina. Dan pilihan dia bukan pilihan materi untuk bekerja, tapi pilihan bagaimana dia berguna bagi orang lain. Jadi sekali nari adi erdahin kita, bukan semata-mata untuk uang, tapi adalah bagaimana kita erdahin e bagian dari ibadah kita. Itulah ibadahku. E makana adi erdahin aku berarti beribadah aku. Adi la aku erdahin berarti la aku beribadah. Itulah yang paling penting i bas enda. Jadi kai pe pendahinta, ergaken e. Janah kai pe pendahinta, jadiken e untuk ucapan syukur kita dan membuat kita bersukacita menikmati kasih setia Tuhan. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Enggo tole tambah pengertin kami, maka erdahin e me kap ibadah kami. Sebab arah pendahin kami, enda kami ncidahken tanggung jawab kami kerna kai si enggo ipercayaken Tuhan man kami selaku anak-anakndu. Bujur Bapa, jadilah pendahin kami jadi ibadah kekaryaan kami si teridah, janah ibadah kami i bas wari Minggu ras si debanna e ibadah ritual kami, si erbahanca kami ertedeh ate rusur erdeherna ras Kam. Jadilah kebenaren katandu si enggo ibegiken kami enda tersuan i bas pusuh kami, alu bage Tuhan, kai pe pendahin kami, iergaken kami, gelah arah e terpuji ras ermulia gelarNdu. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Mari ras kita kerinana tedis. Radu ras kerina kalak si tek i bas kerina ingan ras paksa, mari siakuken kinitekenta alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, peranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. Idilona dingen isikapkenna dahin man bandu, jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuna. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, i bas Roma bindu 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 255. Mari sibaba persembahenta i bas toto sekaligus bengket kita ku bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Erbage-bage pasu-pasuNdu si enggo inanami kami i bas kegeluhen enda, Tuhan. Sebab kegeluhen kami enda pe jadi erdandanken kuasa ras keleng ateNdu kap. E maka, i bas keriahen ukur kami ngejapken ras ngenanami uga belinna lias ras perkuah ateNdu e, isehken kami me pengataken bujur kami, guna ncidahken keriahen ukur kami. AlokennDulah persembahen anak-anakNdu, Tuhan, si enggo isehken i bas kebaktin Minggu wari si sendah. Jenari ertoto kami man baNdu, gelah Tuhan si dem alu lias ras perkuah ate e, tetaplah masu-masu kami kerinana, mereken kepentaren, mereken gegeh kesehaten, kengasupen man kami, gelah banci kami ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man kami. Gelah arah kerina si nidahiken kami, subuk kami si erdahin sebagai pegawai negeri, pegawai swasta, wiraswasta, perbinaga, perjuma, bage pe usaha-usaha si debanna. Igejapken kami tuhu-tuhu arah kerina si nidahiken kami e pe, Dibata pe tetap ngerdahin guna pehuliken, gelah arah kerina si nidahiken kami terpuji dingen ermulia gelarNdu. Pasu-pasuNdu pe teman-teman kami, si mungkin lit i bas Kesuliten erkite-kiteken pendahinna. Mungkin gagal, mungkin la bagi ukur. Ula bene pengarapenna, ula mis putus asa ia. Sebab banci jadi, i bas kerina e merupakan proses si icidahken Dibata, gelah mbue ia erlajar, gelah tetap ia megenggeng, tetap ia sabar, janah tetap erpengendes man Tuhan. Pasu-pasundu teman-teman kami ngawani perpulungenndu, si menaken dahin si mbaru, kai pe si atena idahikenna, Tuhanlah si bukaken dalan, gelah arah pendahinna e pe igejapkenna tuhu-tuhu Dibata campur tan i bas si enda. O Tuhan, ertoto kami kerna ngawani perpulungenndu si sangana sakit, baik irawat i rumah, bage pe i rumah sakit. Tuhan, campur tan Kam, dudurkenndu tanNdu si melias, pasu-pasundu ia kerinana, gelah lampas ia madan i bas pinakitna nari. Tan-tan dokter, peralaten paramedis bage pe tambar-tambar si nibereken, ipasu-pasu Tuhan gelah ras si e teridah kuasaNdu si erdahin, maka Kam kap si pepalem ia i bas pinakitna nari. Jenari ertoto kami kerna anak-anak kami si sangana ndarami ingan sekolah. Enda pe Tuhan si bukaken dalan, gelah anak-anak kami banci ndatken ingan sekolah si mehuli guna masa depanna. Janah mungkin i bas piga-piga bulan ku lebenda, anak-anak kami erlajar lenga denga ku rumah sekolah, tapi arah rumah ia. Tuhan si masu-masusa, gelah tetap semangat anak-anak kami. Aminna ia erlajar i rumah pe, tapi semangatna enda pe tole tetap erburak-burak, sebab igejapkenna i bas ia sekolah enda pe, enda persembahenna man Tuhan. Dia berusaha nikapken masa depanna guna si mehuli i bas si enda. Ertoto kami nandangi teman-teman kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, baik ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Tuhan, aminna la banci irayaken erkite-kiteken situasi pandemik COVID-19 enda, tapi tetaplah ia ngataken bujur. Bujur Tuhan, pasu-pasundu kerina rencana-rencanana ku lebe enda. Teman-teman kami si ngataken bujur i bas minggu enda, baik nehken persambahen persepuluhen, tanda riah ukur, kerina enda pe buah kinitekenna, i tengah-tengah kesulitenna pe tetap igejapkenna Dibata campur tan i bas si enda. Tuhan, pasu-pasundu kami kerinana. I tengah-tengah situasi kami terus bergumul menghadapi pandemi COVID-19 enda, gelah tetaplah kami disiplin, tetaplah kami patuh, Tuhan. Sebab seh asa genduari lenga idatken vaksin guna virus enda. E makana rentan kal, gampang kal kami enda kena ise saja pe, adi la kami patuh dingen disiplin. E makana bekerja samalah kami kerinana. Mungkin lit kalak si iakapna sehat, sepele ia, tapi la ietehna, banci jadi memang ia sehat, tapi banci ia menularkenca man kalak si deban. Janah kalak si deban si rentan kesehatenna lemah, banci tertular i bas enda. Berekenndu pengertin man kami kerinana, gelah saling menjaga kami kerina, keleng kal ate kami, nandangi kami, nandangi keluarga kami, nandangi sangkep nggeluh kami, nandangi teman-teman kami. E maka Tuhan, persingetindulah kami kerinana guna si. Jenari i bas ketedehen ate kami guna ersembah man bandu ku gereja, enda pe gelah kami kerina tetap sabar, Tuhan. Sebab situasi genduari lenga memungkinken, sebab melala denga terjadi peningkatan pandemi COVID-19 enda terpapar, termasuk i Kabupaten Karo enda. O Tuhan, perlu kami sabar i bas enda. Labo ngkurangi kiniteken kami. Pasu-pasu Dibata tetap nge isehkenndu man kami kerinana, aminna kami ersembah i rumah kami sekalak-sekalak, arah live streaming, bage pe arah media-media si isikapken runggun gereja i bas si enda kerinana. Pasu-pasundu Tuhan. Jenari pasu-pasundu runggun GBKP Tiga Baru, pandita runggun, majelis, pertua diaken, pengurus kategorial, gelah tetap semangat pengurus PJJ, guna ngiah-ngiahi jematndu, guna terus ersembah man bandu i bas situasi si gundari enda. Bangsa ras negara kami pe enda endesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhan tetap campur tan guna kiniulin bangsa ras negara kami. Bujur Tuhan, bagenda me kerina pertoton kami, si dem alu kekurangen enda, isehken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerinana tedis. Bengket me kita ku bas perpadanen man Dibata. Ingetlah, Maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Padan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata, guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Si pepaguhi perpadanta enda, arah Ende-enden nomor 68. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kene rajaNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi la min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena atena. Guna si e genduari, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.